Prezidente Repúblika fó ona karta ba Madre Guilhermina Marçal kona-ba planu konstrusaun rezidénsia ba maklotak ka estudante sira. Prezidente Repúblika José Ramos Horta, tersa ne'e hala'o enkontru ho Madre Guilhermina Marçal, hodi entrega karta autorizasaun ba Superiór Jerál Kongregasaun Kanosiana iha Roma, molok konstrui rezidénsia ba maklotak ka estudante sira ne'ebé finansia husi Emirados Árabes Unidos. Madre Guilhermina hateten, karta ne'e sei haruka ba Roma iha tempu badak, hodi haree no diskute hamutuk, hafoin deside halo konstrusaun. Ne'e, prezidente ko'alia, porque prosesu ne'e, ami presiza iha prosesu ida, iha, tenke iha mós koñesimentu ida ba ami-nia superiór jerál iha Roma. Entaun prezidente fó ona karta ba ami, ami atu ko'alia hamutuk, hodi haree hamutuk, hafoin haruka ba Roma. Lae, karta ohin prezidente entrega ona ba ha'u. Ida mós prezidente aprezenta kona-ba ida-ne'e. Orsida lori lai ba ami-nia Konsellu Provinsiál, depois maka haruka ba Roma. Antes ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, iha tempu badak, enjeñaria husi Emirados Árabes Unidos sei mai iha Timor-Leste atu konstrui rezidénsia ba maklotak sira. Rezidénsia ba maklotak sira-ne'e sei konstrui iha Balide, Dili, ne'ebé sei jere husi Orden Relijioza Kanosiana, no rezidénsia ne'e sei akumula maklotak sira hamutuk 500. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.